إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي على كل حال. الحمد لله الذي أمات وأحيا وأوجد وأفنى وأسعد وأشقى وأضحك وأبكى وأفقر وأغنى وخلق الإنسان من نطفة تمنى. أشهد أن لا إله إلا الله الذي لا يفنى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السابق إلى الجنة التي تخلد وتبقى. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها المختار من خير الورى خلقا وخلقا بالكمال توحدا، ذو رأفة بالمؤمنين ورحمة سماك ربك في القرآن محمدا. أيها المؤمنون أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. ربنا لك الحمد، أنت ملك السماوات والأرض وما فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض وما فيهن، ولك الحمد أنت خالق السماوات والأرض وما فيهن. أنت الحق ولقاؤك حق، ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والأنبياء حق، والقرآن حق، والقيامة حق، والجنة حق، والنار حق. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. صدق الله العظيم. Jamaah yang salat Jumat rahimahullah, kita puji Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillah. Dengan mengucapkan alhamdulillah, 3 nikmat besar sudah tersyukur. Yang pertama, Allah beri nikmat kepada kita iman kita, ketakwaan kita kepada Allah ini yang mendorong-dorong kita, yang mengajak-ngajak kita, yang menyuruh-nyuruh kita dari rumah, dari tempat bekerja kita, agar kita datang ke sini karena panggilan iman kita kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Dan ini nikmat yang besar, kita masih beriman kepada Tuhan kita. Yang kedua, nikmat Allah beri kita kesehatan. Kaki bisa dilangkahkan, tangan bisa diayunkan, badan bisa bangkit, kepala bisa digelengkan. Semua nikmat ini berkumpul sampai kita ke sini. Kalau tak sehat, terkapar kita di kasur. Tak bergerak, mati sebelah badan. Disebabkan kita tak diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita syukuri nikmat ini. Pakai jiwa badan ini untuk menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, Allah beri kita nikmat usia. Kita tidak wafat minimal insyaallah sampai hari ini. Allah tidak cabut nyawa kita. Dan ini nikmat termasuk nikmat yang besar. Kita kembali hadir, bisa melihat matahari dan bisa menghirup udara Allah Subhanahu wa ta'ala karena masih hidup. Semoga Allah memberkahi usia kita dan menjadikan kita orang-orang yang saleh, orang-orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Materi kita hari ini adalah libatkanlah Allah dalam semua kegiatan dan aktivitas. Dua peristiwa yang terjadi saat ini di depan mata kita yang update. Yang pertama, kilometer 58, hampir 13 orang mati karena mudik keluar dari garis yang ditetapkan oleh polisi. Yang kedua adalah bagaimana Abu Dhabi sekarang diserang banjir besar, luar biasa banjirnya, sampai lumpuh. Itu adalah sebuah negara, ya. Dubai itu adalah negara yang paling tingkat penerbangan tertinggi di dunia. Karena di situ strategis, orang bisa ke Eropa, ke Amerika, Timur Tengah, Asia, strategis. Negara kaya, bahkan dia mempunyai sebuah menara yang tertinggi di dunia, namanya Al-Burj, mengalahkan Petronas atau Liberty yang ada di Amerika Serikat. Apa yang bisa kita ambil jemaah? Bahwa kita ini perlu Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara, begini, kalau kita naik kendaraan, hati-hati kita, orang nabrak kita. Gegabah kita nabrak orang. Saya ulang, hati-hati kita naik mobil di tol atau di mana tempat atau naik motor. Kita hati-hati, udah begitu jaga-jaga kita, rem jaga-jaga, lampu kita patuhi. Tapi kadang-kadang orang yang nabrak kita. Terus ceroboh pun kita pun terkadang menabrak orang. Lalu berikutnya, pintar kita bawa kendaraan, jago, lihai. Apakah ada jaminan kita tak kecelakaan? Tak ada jaminan. Itu pembawa pesawat terbang ulang-alik yang menabrak Gunung Salak itu, ratusan penerbangan dia, pesawat terbang tempur dia menjadi pilotnya, nabrak gunung. Tidak ada jaminan. Lihai kita membawa kendaraan, kita tidak kecelakaan. Yang kedua, tidak ada pula jaminan bahwa orang yang amatir bawa kendaraan pasti celaka. Tidak ada jaminan. Sekarang timbul pertanyaan, supaya saya selamat bagaimana Pak? Kalau saya lihai pun belum tentu saya selamat dalam kecelakaan. Andai kata pun saya tak lihai, tapi saya juga belum tentu selamat. Bagaimana ada saya tidak selamat? Satu kunci, libatkan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berdoa. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Libatkan Allah. Ya. Oleh karena itu, lihat bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menegur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Asy-Syu'bi Suyuti datanglah orang-orang kafir Quraisy ke Nabi. Ya Muhammad, ceritakan kepada kami tentang hal-hal ini. Yang pertama, apa itu hakikat ruh? Apakah ruh itu harus seperti apa ruh itu? Mudahkah dia? Apakah dia seiring kita muda, dia tua, kita tua, dia tua juga? Apakah ruh itu punya kelamin jantan atau betina? Seperti apa? Tolong ceritakan hakikat ruh kepada kami. Yang kedua, apa itu Ashabul Kahfi? Yang ketiga, bertanya mereka, apa itu Dzulqarnain? Kata Nabi, besok datang ke sini. Datang lagi mereka, besok itu buah itu datang. Tunggu wahyu tak datang. Tunggu wahyu tak datang. Nabi bingung karena pertanyaan umat tak dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekali turun menegur beliau, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun
Dzalika qada illa ayyasha Allah. Nabi Muhammad tak bilang insyaallah besok datang ya. Kalau dia bilang begitu, dapat jawaban turun wahyu. Tapi tak besok lupa mengucapkan illa ayyasha Allah. Allah tak dilibatkan itu. Tak bisa jemaah. Tak bisa kita meninggalkan Allah campur tangan terhadap semua kegiatan kita. Hadis sahih Imam Bukhari. Hadis sahih Imam Bukhari Muslim dari sahabat Abu Hurairah. Satu ketika kata Rasulullah, pernah dulu berkata Sulaiman bin Daud, Nabi Sulaiman, aku akan mendatangi 70 istri, lalu aku menjimaknya. 70 istri. Satu riwayat mengatakan 90, satu riwayat mengatakan 100 istri. Bayangkan kemampuannya menjimak semalaman istrinya dalam hingga 100 istri. Masih kecil itu, Kaisar ini Cina 1000 istri. Dia punya rumah-rumah 1000. Orang dahulu, karena belum ada batasan ayat yang empat wanita itu belakangan. Nabi Sulaiman zaman itu secara aman kebenaran belum ada batasan. Wanita dinikahi 100. Malaikat mengatakan, wahai Sulaiman, ucapkan insya Allah. Nabi Sulaiman tak mengucapkan. Apa terjadi? Setelah 9 bulan, semua istrinya tak satu pun melahirkan. Satu orang melahirkan separuh badan, setengah manusia. Apa katanya? Andaikan Nabi Sulaiman mengucapkan insya Allah, dapat semua istrinya hamil, lalu akan dijadikannya saudara perang bisa beda. Karena Nabi Sulaiman mengatakan, jika lahir semuanya akan menjadikan mereka jika bisa beda. Maka tak mengucapkan insya Allah, Allah meninggalkan. Ya jemaah. Ada orang kaya, sholat, melibatkan Allah ketika mereka 10 orang ingin membuat sebuah bisnis di Mesir, ya, bisnis. Yang ke-10-nya tak ada, begini aja kata sholat. Kita libatkan Allah sebagai owner untuk bisnis kita. Yang ke-10 Allah dilibatkan. Mari kita libatkan Allah, artinya begini, setiap kali mereka beruntung, kasih buat 2 bulan, 2 tahun, melejit perusahaan naik, dikasih ketua sebagai owner. Maksudnya mereka berimbang, mereka buat sekolah Al-Azhar, rumah sakit, panti asuhan. Allah dilibatkan itu. Maka Allah pun memberkati dengan cepat kilat. Allah melibatkan diri, dilibatkan Allah itu, lalu Allah memberkati usaha. Jemaah, bagaimana kita cari nafkah kita? Jangan cari yang haram. Inna Allah yuwar, Allah itu punya sifat cemburu. Allah itu jemaah punya sifat cemburu. Apa cemburu Allah itu? Ayat di ahadukum ma harrama alaih. Allah sudah haramkan, kenapa didatangi gitu. Sudah tahu ini haram, kok bekerja di situ juga. Bisnisnya kok mengandung haram gitu. Dan agama kita ini jamaah, jika sesuatu kongkol haram, semua jadi haram. Contohnya, babi haram. Semua alur ke sana jadi haram itu. Saudara punya pabrik buat babi, haram. Saudara punya tali buat ikat babi, haram. Punya pisau buat babi, haram. Mengantarkannya haram. Kendaraannya haram. Semua haram. Kenapa? Jika ini sudah haram, semua jadi haram. Hati-hati. Jangan cari aman kita ini. Umpamanya, saudara memilih pemimpin yang zalim. Saudara tahu itu. Tapi gara-gara duit dimasukkan ke amplop ke saku itu, yang zalimnya tak nampak, tetap dibela. Kalau melakukan setiap kali dia kata para ulama melakukan kezaliman, Anda dapat dosanya. Kata Allah, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Jangan tolong menolong urusan dosa. Tadi itu pesan Allah dalam surah Al-Maidah ayat 3. Jangan tolong. Sudah tahu sebuah pemimpin umpamanya atau ada caleg curang, kita pilih juga dia, dapat dosa setiap kali dia buat dosa, karena kita termasuk apa nih? Pengikut fasilitas menjaga ozon. Pokok ozon itu namanya dosa getah. Ya. Saudara tak penista agama, tapi berbeda penista agama tetap dapat dosa penista. Waqad nazzala 'alaikum fil kitab. Allah turunkan di kitab. Al-Idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha. Jika kalian kata Allah mendengar ada orang suka mengingkari ayat Allah, wa yustahzau biha, mengolok-olok agama Tuhan, mengejek entah ulama, ada juga mengejek ulama yang tak benar pola pikirnya. Dibantu, ditolong kan kiai, kan ustaz, tak Quran negeri dia, person negeri dia. Apa terjadi?
Kata Allah, "Fala taq'udu ma'hum." Sama orang yang suka mengolok agama Tuhan, jangan duduk sama dia. Sama orang yang zalim yang curang, jangan duduk. Fala taq'udu. Jangan duduk itu maksudnya jangan dukung dia. Hatta yaqulu fi haditsin ghairi. Sampai orang yang kau dukung itu berubah tobatnya. Jika dia tak taubat dalam kondisi maksiat itu kau dukung juga dia. Kata Allah apa? Innakum idza mithlu. Kau dan dia sama saja kata Allah. Kalau Allah mengatakan kita yang mendukung ini Pak. Kalau dia kan zalim, kita mendukung ini, mendukung kezaliman, kita disebut munafik. Dua-duanya masuk neraka. Innallah jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannam jami'a. Allah masukkan ke neraka orang-orang yang munafik dan orang-orang yang kafir tadi yang zalim pasti masuk hati. Al-Maidah 4 surat An-Nisa ayat 40 ini. Quran mau percaya kepada siapa lagi? Ini firman Tuhan yang kita sembah saja. Manusia ini kadang-kadang dalam mata jemaah. Makanya kata Nabi, seiring orang berjalan usia menjadi tua. Tapi dua hal ini tidak tua kata Nabi. Pertama kata Nabi, keinginan kepada fulus harta. Tak tua-tua itu, ingin terus sampai melanggar aturan Tuhan. Yang kedua keinginan kepada wanita, itu tak tua-tua. Sampai tua pun kita ingin terus melihat wanita yang cantik. Jemaah, libatkan Allah dalam semua aktivitas. Masuk makanya Nabi ini mengajarkan banyak doa. Masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, kendaraan, turun kendaraan, pakai baju, lepas baju, masuk ruangan. Kenapa? Innahu, karena jin ini kata Allah menatap kalian. Innahu huwa wa qabiluhu yarakum min haitsu la tarawun. Jin itu jemaah melihat kita dari tempat yang kita tak melihatnya. Wa qabilah dan kabilah. Begitu lupa engkau makan pakai bismillah masuk dia. Dan dia merusak kehidupan kita. Libatkan Allah ya dalam semua aktivitas kita, baik dalam bentuk zikir, bacaan Quran maupun sikap kita dalam bekerja mencari nafkah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah membimbing kita menjadi orang yang saleh, menjadi orang yang selalu melibatkan dalam semua aktivitas kita. Masuk rumah, ke rumah, jangan lupa mengucapkan bismillah. Subhanallah wa ta'ala kita dan selamatkan kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع البصير. اللهم بارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jemaah, dalam surat As-Saffat cerita pendek dialog penduduk surga. Wa qala ba'duhum ila ba'di yatasa'alun. Nanti penduduk surga itu kata Nabi, kata Allah, mereka berbincang-bincang. Ada namanya al-a'raf, tempat-tempat yang tinggi yang bisa meninjau ke neraka ke bawah. Ya semacam kalau kita tempat nongkrong. Tiba-tiba dari perbicaraan itu ada yang berbicara begitu. Wahai teman, dulu aku punya teman loh di dunia, aku ajak berbuat baik, mengikuti kehendak Allah, Quran, hadis dan semuanya agar kembali kepada Allah mereka. Apa kata dia? Aidza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman aminna lamadidun. Wahai temanku, apakah ucapan itu benar? Kalau kita mati, kita jadi tanah, hidup lagi? Impossible. Tidak logik. Orang mati habis jadi tanah, kembali ke tanah. Tak bakal bangkit. Apa terjadi? Dia mengingkari hari kiamat. Tak percaya bahwa dia akan ditanya Tuhan nanti terhadap perbuatan dia selama di atas dunia ini. Qala hal antum muqtari'un? Artinya temannya tadi berbuat maksiat, tak mau mengikuti kehendak agama. Apakah kalian ingin wajah mengintip? Kita intip, kita lihat ke neraka. Mereka meninjau semua. Begitu mereka melihat ke bawah, bagaimana si teman yang dulu diajak yang tidak mau itu? Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim.
temannya itu berada di tengah api yang lagi menyala-nyala, dibakar. Ya, coba saudara dibakar, kita dibakar, nauzubillah. Ya, takut, mengerikan. Oleh karena itu, jangan meremehkan terhadap siksa kubur dan siksa neraka. Karena api neraka itu paling tajam, paling tinggi, warnanya berwarna hitam. Sementara api di dunia hingga warna biru saja. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga kita, menyelamatkan kita, membuat hati kita selalu stabil kepada Allah dan mengikuti kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana afri 'alaina as-sabra wa tawaffana muslimin. Allahumma ighfir lil muslimin wal mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Palestin. Allahumma ansur sya'b Palestin. اللهم انصر عز القسم اللهم على اليهود دافرهم يهود يا قوي يا متين يا منتقم يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم اخترنا خيرنا بأمير الصالحين بأمراء الصالحين اللهم عليك اللهم اهدنا بأمراء الظالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم. Setawat rindu sapnya lurus dirapatkan. Kalau ada yang renggang dirapatkan dan kosong diisi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم الماء الذي تشربون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكرون إنا لمغرمون بل نحن محرومون
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. ومن السلام إليك والسلام فحي ومن السلام وإلى الجنة وصلت ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم إنا نسألك الجنة نشهد أن لا إله إلا أنت ربنا الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اقنا بحلالك
واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين